iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura nga istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Apay ngagsagsagit ka, Larne. Hanya di napasamak ba? Tiyawanan ba Napanag nagkakalukluk mo naglagayam ni Alexander Tatang. Malaksid kanya at dapay sa bali akayan ayat na. Ay, wala katagasgasan mo kaya. Kung sa pa'y makatawin nga kaya nayat kayo. Di maday ta tinagsinaan nyo kini Adonis saya. May sapay tayo dyan. Awan tinagdumaan da. Agpapadami na lalaki amang luloko. Eh, sana tasanak mo takas niya anak ko. Hoy, ram-ram. Ang yaday kaya pagsarsaritaan nyo nga agama, igbay. Nanay, apa yan Larne? Apa yung ngagsangsangit ka? Naduktalan na ka no nga da sa bali akayan ayat ni Alexander. Oho! Bayaban, lusan anapudnukin ka. Adun to ti sa balay ang mangaramkin ka na saysaya. Upoy, Diyak kayat nanang. Namidwa na kaya na yata ang pinagsangit daklaan. Diyak kayatan. Idi pa'y laang ngamin nga ibagbagak kan ka, Larne. Ano ita? Tumtumram manan dagitilwam. Makailuliwag at tumatlaan. Katday ti tandaan amnesa. Isudan to, ti agluwa. Anya ti kayat mo asawan? Kasla at dadakas apang panggapam. Saan lang nga datayo ababay ti agsangit. Uray mat dagita lalaki. Masapul mo ta mapatasan dati agsangit. Saan ka mawatan? Lipata mo tinaibagak. Diyak kaya tapagsaritaan tapay tayo dyan, Alexander. Kasanuno agpakawan kan ka? Kat ikari nang agbalbaliwan. Nalpaso na nagsina kami. Awanan ti panggap ko kaya makisinublian kan ko, ana. Awanan ti mariknak nga ayat kan ko, ana. Kagurukura kon. Na, anyaya ti mapaspasamak kin kaalaklakayan. ay, Kagapgapom ititalon. Ne, inidamot at hagusay. laguri-guri nak ngerod masang. Talagan sa lakaya kon. Dandani, jak kabala rin jak talon. Ay, sumardeng ka laangan nga agtalon alakay. Ipasublat mo laangan kan ni Puldaw nga anak ta. No damot pamilya na biyagan na. Jak namnamaan, janak ta. Kaya kayat na di agal lawagi na jay. Agam, saan lang ata amaasyan kin ka? Nabayag man adi malati o ditaw. Sabangan no saan nga gasardeng tip trabaho da. San sa mawawanan iti kontrata di sumurusurutan na. Talaga matitirik na bakit? Isumat lagayam asaan anakatrangka tiri daw. Awan gayam nabati a tao dito'y balay. Nadapay lang ata ni tatang higitalon. Kat ni nanang. Napanan lang ata. Oray nila arnila ko matimasang patak. Tamangi bagak iti kwartana. Mabitang! Umaya kaun! Nila arni nga tataytan. Luaping intrangkak pa ilang tiri daw man. Ang pagamalan mo, Poldo. Ne. Po, dandani di ka nalasin na, Jonathan. Nabayag ngamin asaan ka nakita. Anta ka din ni Larnie? Nila arni gayam tigagaram.
Awan pulos tao dito'y balay. Ani, sugaya mo nila rin dayta. Oh, Manong Poldo. Naimbag man ta nakalagip ka si Marongkar. Nukwan, malagip na ka dagiti dadakyan ta. Awan mo't nasang potak a tao dito'y balay. Di mong sa madlaw ni Jonathan Ay sos ne, nakatataer. Nagporma pa eh. Manong Jonathan, si Kamat nga agpais, no? Kumusta ka? Nabay ka saan ka nakita? Isumot ti ko naking kwa na. Sika ka no tigagara na. Padano no ma. Ngamsak pa'y dayta. Agsarita taman pa'y lang. Larne. Tinansaya at dumanon ka iti unag Manong Jonathan. Uray naklabit ha. Tagsarita kami lang bit kini Manong Poldo. Naklata ka talaga iti pan nakakitakan ka. Nabay ka nagpukaw ka dito lugar tayo. Nakabakbak ng kangatanan niya. Nakurapaya kami manaw iti lugar tayo. Nagsubli ak ngawan nagbaliwa. Kalpasan anam mo ak nga agayan ayat kayon kan ni Adonis idi. Inkadeng ko ti umanayo. Di mo ko man ipalagip pa'y dayta. Tsak kayatan ang mapasakitan pa'y ti puso ak. Apay, anat napasama ka na kayo. Nagtalagak kan ko na. Tatiam mo katag may sakit ti puso na. Agpatatamat lang kini Alexander. No puso tinang sugat. Puso matlang ti mamaglunit iti dayta sugat. Diyak kayatan ti agayat pa'y. Tamo ka masakitan na klaang. Awanan ti panagtalag ko pa'y kadagiti lalaki. No di nagpinagunya ni Jonathan, saan ko na bigbig. Napayag namin nga awan iti lugar tayo. Diyak mo no sa dino tinakadandanunan na tatang. Diyak ininteresan at tinamag kan ko na. Ay, naimbagmat, tanalagip na kaapinasyar, anak ka. Amuklat tan nga agaram ti panggap na nanang. So, dayjay, prinang kakadagos nga awan namnamain na kanya. Tadyak kayatan ti agayat pa'y. Talaga napasakitan ka kadagiti mo na akain ayat mo. Gananyang ro ti panggap mo. San ka makiasawa? Sa anak mo taman, ano nagtali na eda kabalasang atatang? Na, Kasi tinakunakon. Awanan ti panagtalag ko kadagiti lalaki. kiti suda apay ramraman na. Ay, isuman la kay. Agam panagkunak. Di ka agsasao iti patapos ako na dar. Supay Ah? Sa bali mangki dito malagip ko. Hindi mo imay ni Puldaw. nakalagip man. Di nakambla inurayan kinanang mo. Ay na, kalpasan ang nakadawat iti kwarta kanyak. Dayjay, timanawan. Diyan ako maikan kahit ngam. Mabai na kinimanong Jonathan amakangag iti panagsinungbat ni ngagkabsat. Ay, dumawat pa'y lang iti kwarta. Itnuag susweldo. Kanayon ka no matasan na kumpleto ti sweldo na. Ay, nagkrigat lakit din ti kastoy abiyag. Agan anus kalata laarnay anak ko. Adan tuumot lalong awan ti biyag mo. Dandani saan ko analasin ni Jonathan. Nakatataan matlaunay eh. Agpada kayo lang kinitatang. Sang kadayaw yung ti kinagwapo ni Jonathan. An-anom ti kinataar? No saan nakaamabiyag? Apay akas tati ko nang laarni. Nagharam ka din ni Jonathan kan ka. Day amin kinapintas mo. Day tanto may lang ti pagtungpanan na. Kat kasi tinaibagak kadagiti dadakkan ko. Inunakon. Tapno saan nga ituloy ti agaram kanya. Nagkasangan. Di na pa'y naipudno ti panagayat na. Binasted mo at agusin. Makauma nga ibagbag ha. Diyak kayatan ti agayat pa'y. Nasingpot ni Jonathan, laarni. Saan mo amay bagaday Tanesa? Di mo amo na niya tinagbalbaliwan nan. Ang mga nagsusukot mo tinobya na itinagapuan na lugar. Agpapada ti panagkita mon kadagiti lalaki. Sinaraamon ti puso nga agayat pa'y. Talaga? Kan may sapay Nesa ha? Anya ti sirbi ti kinasingpat kin kinataar. No di na ka mabiyag.
Ay, nauma ako ni ti kinakurapay. Jak natuto, tinakisarita king ka. Tagdardarasak ide, Jonathan. Kat, kamusta ka? Po. Naimbag ka pa ya, tas maliwanwanan sa tibiyag ma. Kasi itisigo na. Awan pa nagbalbaliwan tibiyag. Po, talaga nga awan pa'y tinagbalbaliwam ah. Napakumbaba ka pa'y lang agsasaw. Nabayag ka man na napukaw ah. Pinadas ko tinakigasang gasat. Abang ano sa anak mat lang agbayag diti lugar tayo. Adalang napatingin na si Kaso kiti kabangibang na ili. Po, nakakalikan samot iti balito ka, Jonathan. Naimbag ka pa, itawan pa'y asawam. Siya, duwan ti anak mi, kini Salome. Ligayang Salome tinakagasat mo. Nalain ka nagpili ah. Ay na, narigat ibiyag mi, Jonathan. Saan ka amaawanan ni tinamnama? Agbiag tinaagawa. Dumteng tulad ta tinahimbag agasat. Basta agagawa ka. Napili ka launay laarni. Nyapay lang ti sapulam kini Jonathan. Kay kayat mo kidin ti agbagat abalasang ngay. Manong Puldo, saan da ko maabyangan? Bukod ka abiyag da ito eh. Ne, saan ko man ang magustuhan ti panagsungsumbat mo? Ay, puldaw. Ala, gusto na ita. Ang magad nagsinong bat kayo pa'y ngagkabsat. San mo natutupad, laarne? Abo mo tinti ugali na di makatuptupan. Baribar nga min asumong bat, nanang. Agulimag kan, puldaw. Malaalala. Panawan na kami man laangay, laarne. Unay laki edin na kinagagat yung tatang. Kunak man no agrayong makayo. Agkasapngatan kayo pa lang iji talong. No, di nakmet ngamin kaya't atulungan, anak ko. Kumaa. Ay na, nagpigsa ka kumaa katulungan ni tatang mau. Tatang, jak maano saan ti agkainaran ni Jitalon. Kay kaya't kulaan nga na ti agkarpintero. Ay, wen gayam. Ay, impasyar mo kumamay, dagiti apo kumay. Saan ka amawanan iti trabaho? Di mawat ka pa lang iti kabsat mo. Masurunak ti deja kontraktor me. Kanayon akurang ti sildo me. Adun sa ti utang na. Ngamen, nalugi di kontrata na. Panagsusweldo man gaya man. Di pa inaaw-awat. Sumsumaranan iti panunod ko naman tulaan ti mabati. Saan lang aminan ang umato ti sweldo tayo man? Ano sanon ah? Napipya ti adda pagtrabahuan na. Ay, naimbag ta. Balasang tapay laang. Naimbag man ta na panunod mo day Tanesa. Ay, narigat yada asawa na. Kakaasi ka lang nga rodan amang yan ana iti sweldo. Sa agbisyo pa'y laang ti asawam. Ay, pilyam ito'y nasingpot ah. Awan siguro ti bisyo ni Jonathan. Uy, kurso na dam sa akin ni Jonathan ah. Ay, wan gayang friend. Planok teglo si Jesyudad nga agsapuli tinasaysaya at pagtrabahuan. Laarni, agpada tagayam iti pampanunutan. Kaya't kumati agtrabaho ijay syudad. Nakigtot kami kananang mo iti dayta pangadeng mo. Anyat nakapanunutam ngagsapol iti trabaho mi dya syudad. Naumakan iti trabaho mi ditoy. Kahit ko kumapadasan tigasat ko ijay Manila, tatang. Nanang, nangat nga to ka no ti sweldo ijay. Kano nanggag ko pagsarsaritaan da tatag mo kun Jonathan. Magatang kano amin adi mangan ano ijay syudad. Masansan ka di nga umay ni Jonathan dito eh? Yas asidag na ti bagina kanya. Masansan adanunin na kijitalon. Taagabay mo titalon da ititalon tayo. Laarnay, amaw. Kaya mini Jonathan aparakin ka. Nasingpet kan natayaw. Nagagutpay. Awan ti pilpilyin na trabaho. Ay, jak man magustuhan day ta nga ibagbagayo, nanang. Di ka kumagumurgura anak ko.
Ta amumi may takitaan ti pagimbagam. Kasi tinaibaga kada kayon tatang, nanang. Awan iti panunot kunday ta abanag. Tinapatag kanya, kat ti masakbayag. Anya tis isa ma'am, ha, Nessa? Kahit mo sa masurunak kan ka. Amok matadi mo amo ti gumura kanyak la Arnie. Paborgayam dagiti dadakkel mo kini Jonathan. Guwapo mo't ngami. May saka mat. Ay, makaidagal day ta kinagwapo. Kan, napasakitanan ti puso. Kadjakon agayat tay. Ay, talaga abim maton ti puso. Nakulaapanan ti panunot mo. Wanya, day ta kadilatan ti pagsaritaan ta, ha? Saan ta kading agtuloy ama pa ni Manila? Talaga adet si Dido kan? Katuan, ti ko na mga katagang angawak langan niya. Ay, barang atay di syudad tigasat ko, friend. Kan, maaday wakday jay a Jonathan. Kulak no saan ka na madanon diti balayo, Larni. Naibagang amin natataigmi kan na namasang, ngayon ka kanuag sapol iti trabaho mi di Manila. Ay, talaga at tatang ka nanang. Awan ti may limad dakan ka. Saan ka kumagumurgura? Manong Jonathan, saan ka diyan nalpastan ang nagsarita ini? Agpudno ka man kanya? Anya talaga ti panggap mo kanya ka? Napudno ti tarigagay ko ken ka. Ngoray no sana kanay kaniti gundaway idi, kapo kanya Donis. Di mo ituloy pa manong. Nasingpat ka kanya. Kayat ko matiagbalin ang nasingpat kan ka. Agyaman na. Angam, agpating kaladitan. Nalpasan na nakaikaddangat. Jakon agayat pay manong. Ne, udugayam tinaidanon kanyak dagiti dadakkel ta. Agim impaki ka pa yun kadagiti arwatam. Apay, panawam dagiti dadakkel ta. Agda ka mat. Saan mo mat nga tamay turod abay-bayan ida manong? Nay, kasla ibagbagam matan ang makipagyan kami kadagiti dadakkel ta ah. Adamat bukod may abalay, Larni. Jaki bagbaga akas tati aramida manong. Tiket ko asawan, sarong karam idamot iti sagpaminsan. Kaasipay ni Jonathan. Nusak day jay. Paspasa ka. Jak sa magustuhan day ta anak ko ng amanong. Anya tiket mo asawan? Anya kayo kadingag kabsat. Pumanaw ka lang arudan, Larni, ag sinungbat kayo pailaang. Ni manong puldo tatang. Ay, ang mga numasikog manan ni Manang Salome. Na, anya kumatidakas na katagasawa damag. Ha? Di na kaya ti paatiw nila Arni tatang. Masuron kay ding. Anya nga min dagita nga ibagbagam aya. Padasan day dya Jonathan timang bastos kanyak. Grabe. Nasingpet ni Jonathan. Dakkel ti panagraem na kan panagbain na kanyak. Kada kami kan nanang mo. Naimbag ta nakastrakta dagos iti pagtrabahuan ta, Nessa. Agbisin ta nakit din maibos ti kwartata. Naimbag ta ang katrabahuan ta. Napintas ti trabaho ta. Nangato adagos ti sweldo ta. Kung nagtupay kat nga dali ti syudad tigasat ta. Miss, taxi. Adda nagsardang a taxi iti sango ta. Adda pagtaksi ta la Arnie. Kitaam ti taxi driver. Larni? Nessa? Ha? Na kayo? Lumugan kayo. Itulnog kayo. Agyaman kami laangan. Nabit kami pala dito Manila. Kasarsarak may iti trabaho. Agjib kami laangan. Kababain ko mga ibaga, Jonathan. Saan may akabaalan tagpleti iti taxi? Malaksin no, ilibre na kami. Dahil talaga yan. Awan problema. Maawatak ti ka sa sadyo dito siyudad. Alright, awan matsabsabali.
Nessa, anya kan sa? Agbain kami ta. Imbagak nga rodan akababain. Umay kayo kit din. Aglugan kayon. Amang ano saan nyo pa yung kabisado dito syudad? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kababain sa launa yan kan ka, Jonathan. Ilibre na kami lang nga rodan nga inlugan iti taksim. Ilibre na kami pa iti merienda. Saan lang ang merienda? Ure na sa papay. Pangrabiin ti orderek. Nalimod ka maggayam. Agaso, ada taksim iti Manila. Uy, Larny. Apay, asaan ka amatimtimag? Ha? Ay, dumdum nga gaklang iti pagsarsanitaan nyo. Saan ko ataksi tinagluganan tayo? Makipaspasada aklang. Ano saan Anyang rod, kat marigat matibiyag. Day tatiga po na nga imay kami dito yung syudad. Intarayan mi ti kinakurapay di lugar tayo. Naimbag tanakastrag kami itinasaya at apagtrabahuan. Ay, maragsakan na kamakamoy ti deka. Sige, mabit lang tagurder akon. Ay, nagsugak talaga. Nagadungamin ti inorder ni Jonathan. Nag-iimas pa Iti o nagpailang ti taksi, nagsasarunong ti panagtigab mo nesa. Ti kala nagpainan. Ang mumatlagayang ti mabain ki ni Jonathan. Ti panagtigab mo ti kayat ko asawan. Pimalpalasangan ka. Itay pailaang amakadlawag kan kalaan ni. Awan ti iisimam. Saan ka kadi amaragsakan? Nagkita kayo kini Jonathan dito yung syudad? Anya ko matiga po na maragsakan ha. Kuy daw ka. Pinanawam ije lugar tayo ni Jonathan. Ngam, di mo sakit di maliklikan dito yung syudad. Agpaspasada maulagayam iti taksi dito yung Manila. Ay, anyan tulangan ti agpalin abiyag mi. Kumusta nga tanti anak tayo di syudad masang? Di mo't lakit agsurat ang. Agnya. Ay, lakayan ka mo. Tsada nga uso ti surat-surat ita. Auray babasit nga ubeng cellphone ay digam da. Mas daawak mo't king kamasang. At daya dadakil nga ubing. Nanyakan ay. Ay kasano kitawan mo't cellphone na. Ada nakita ka cellphone ni Puldaw. Di na lang nga taam mo ti numero nila Arne. May samot de jay. Di pa'y sumarungkar. Nagsarita damat kinlaar na sakbay apimanaw ti kapsat na asarungkaran na ta. Mamangan no kanayon mo't amarabyan manipod iti trabaho na. Adamo ngamin bukod nan abalay. Jak naman ti panang sarungkar mo kanyak dito kasera mi kininesa, Jonathan. Kasano nga mong amadanon na? Nagkita kami kaninesa. Naamok ka saan kayo magpada iti day off. Talaga nga awan ti mailimad na kan kanya. Makagura ka kadi ti panang pasyar ko kin ka, Larny. Amok na niya ti panggap mo, Jonathan. Saan ka di analpastan anak sarita? Napudno ak iti tarigagay ko kin ka. Ladingitat. Ngamtya ko nagayat pa'y. Napukawan ti panagtalag ko kada kayo alalaki. Saan nak nga ipada kada Adonis kan Alexander? Nalakalang kagsao. Sa ti panunutam, anyalangin ti pagbalinan ti panagbiagta, no data ti agkagasa. Kung napupaya di mo maliklikan ni Jonathan Larny. Napudnam samot iti tarigagay na kan ka. Anyan tulangan ti biag mi no da kami ti agkagasat. Makaanay ayaman ti mapasadaan na iti taksi ang pagbiag mi. Mabuting kang agrigat, kasta? Marigrigat kami laang nesa. Katjak kayat nga agtalinaad ti kinakurapay kanyak. Larny, no agtinulong kayo magtrabaho, kabaulan nyo ti agbiag ana sa liwanwan. Angang mabit laang. Awan
Awan ka ditirik nam kini Jonathan? Ay. Di mo lang maibatanan ta cellphone mo. Friend, kita man dagito yung friend request, oh. Nagato. Nagatungog paiso. Pending request amin. Pasig sapay alalaki. Kaduan na kadakwada tigang na at. Mabot na ka mga accept iti friend request na. Narigat nagpaiso dayta. Ang mga no poser dagita. Wino makisarita dagitay agi patulod iti bastos aladawan. No saan pa'y nga taan nagsardeng ti trabaho mi? Amang no saan kayo pa'y nasangwa sa rongkaran? Nanang, tatang. Unay laki di mo daytan puldo. Awan mo lagam ti trabaho. Di tinulungan ako man igitalon. Anya? Ay, sige. Kita agto. Aywan gayang. Kumustan nila Arne? Aging gaita, awan pa'y awag na. Ay, kaya mga nuti na masangap. Di mo laam mo, tinumiro na. Awagam ko ma, anak ko. Awan ngagpaisaw. Naimbag tayo may ka dito'y balay. Ay, awan samot tilod ko pag-awag ko. Ay, kita ka. No, ada numero nila Arne ti cellphone ko. Alala, sige mat anak ko. Kaya po, mailiw ako na yan, ijay kapsat mo. Kaya't may mutin ako, mustain ti kasasaad na. Nani. At dagayam numero na, nanang. Awan ti pag-awag ko king kuana. Tiksaklaan. Ta umawag tapno makasarita yo. Barag nakasangputin iti dagos na. No, addan trabaho na. Pasensya kayo nanang, tadyak mo ilan nakawawag kada kayon. Nabiitak pa nga miniti trabaho, kat kaaduan na amarabyan kami kininesa nga agawid. Naimbag ata nag-text ni Manong Puldo. Ayuin nga ron anak ko. Ay na, maragsa ka na kamakanggag iti boses mo anak ko. Manula alawas nga awan ka dito itin namay. Ang kailiw dakan kani tatang mo. Agiin nanos tayo nanang. Tanya ngay nga rod kat marigrigat tayo laang mat. Angam, uray siyak nanang. Kailiw kayo matlauna yan kin ni tatang. Kunak mo sa dino ti pangawisam kanya ngagpasyar Jonathan. Ang mga no, mapagbiddutan datang agayan ayat dagiti pada tang agpaspasyar dito'y parke. Nangaw kagayam nesa. Anya ti bagbaga ni Larne, may papankanyak. Awan mat, saan da ka mat ang mapagsarsaritaan? Nay, nagunagan ti panagsinnaay mo. Ay, pasensya ka no nasair ko tirik na. Nagrigat lakit nga minang tinakurapay. Ure kasano ti kinapudnok iti gayem mo. Awan latan sa ti maganap ko. Namimpinsanan anak ko laapan ti panunot na. Kapo iti, pan nakagugur ti puso na. Awan san ti pangkat na makiinayat. Ngam na makasarak na tayo ti baknang. Amangan no agbaliw ti kapanunutan na. Saan mo ang mababalaw nila Arnie? Agpabak ng kakiti, tapno kayat na ka. Kaya't ko nga ayatin nak nila Arnie nga orino na kurapayak lang. Uwan gayam nesa. Amangan no mabayag sa andak to ang makita. At dangamin napatig apapanak. Video call. Ay, agnerbyusak matan. Saanan amapnak ni Mat iti chat. Awagan nak pa yan babae ni ti video call. Kasan ba ito yan? Ay, anya nga tayo tipod na apanggap tayo itong Amerikano kanyak. Saan naglakit ni nga inggaan? Aging nga iti saan ko asong batan. Ano day taon Arnie? Ni matmananday jayan niya. Danda ni Rinabi nga awagan na ka. Dakla ko makayatiag puyat kat, friend. Kat, ada ka din relasyon niyo? Awan na. Agar-aram pa ilaan kanyak. Ngam amam nesa. Atayo tirik na kenkwana. Hangam kaputan na singpat.
kan nalailo kanyak. So, dayjay. Matmat nagam tirik nam kadkwana kasta. Sa bagay, no asawa na ka, mapankanto ni di Amerika. Ha? Maitarayam ton ti kinarigat. Kunak no saanan ang matuloy ti panagpasyarta. Nagbayag ti panagsarita yung kinima. Agasam, talo nga oras. Kasano kat kaslasan ama umuma. Ay na, kunamla no kanayon ama ililiwan kanyak sika. Mabiit man lang. Adda ka din relasyon nyo, la Arnie? Pasensyakan. Sapay ko matadi mo panunutan aman nakibiyanga. Maawatan ka. Nessa, nasingit ka gayam ko. Iso nga, ibagakan ka daytoy. Kunak no sa anak kon nga gayat may. Maawata kon. Ngam, apay animat pay. Amerikano dahil jay. Sabali ti kultura da. Sabali ni mat kadagiti kang gana at ngagar-aran kanyak, friend. Nariknak ti kinapod nuna. At dapat dagiti nagar-aran kanyak kanamam mo kiti Facebook. Ang nakita klangan iti timeline da nga da sabali a babae akadwada. Kasla ibagbagamutan nga ad-addaan na pudno nga agayat ni Mat agang gana Dayta ti kinapod no, friend. No pay saan kami pa ang nagkita kin ni Mat iti personal. Marik na kanapod no ti panagayat na kanyak. Talaga anatiliw nan ti pusong. Ang pangaasim ha. Di mo ko may bagbaga dayto kin ni Jonathan. Nabayak paikit din najak nakita. Kumusta nga tan? Itiday din na udi apa nagkita mi. Inbaga na kanya nga adda kano napatag apapanan na. Kunaklakit din. No saan ka mapasalog dito talon. Ay, talaga lumakayan da tao. Apo, nagadon ti marikrik na iti bagiyaw tatang. Naggagat kayo pa lang agtalon. Sa naglawa da ito akapagayan nyo. Anya nga ro, doon ito lang mo kapag biyagan may awang gayam. Nabayag ka din ngawan trabaho. Sabalin na kontraktor ti sumunusurutak. At kanupay kontrata na di Davao. Ano ya? Nagadayon. Ibabaon nak nga ro di jay. Mabuti nga. At amag ko ngamin adag iti inchik ka naglugan iti aeroplano. Kat adadag iti naakaran iti COVID. Oh, adulami na padpatyam. Anya na ita COVID ng ibagbagam. Di makapatay ka no a virus tatang. Nagbalin pa yun nga epidemya tinagwarasan iti naduma-duma pagilyang. Nakadanon pa yun dito'y Pilipinas ah. Anya? Nay, lakay. Nabannog kan sa unay yan. Kasta unay pa nagasog mo. Nasakit, isusuop ko bakit? Ah, Lumakaya ka talaga na. Nimbagtakin na ni Puldo tinang tulong kaniyak. ay ayun gayam. Si Mang Puiten ti cellphone nga impaw itkadata nila Arnay. Nagpaisuro ak itay kan ni Janes no kasano nga arabatin. Ay, sige nga ro din na hawagam nila Arne. Amumutlangan nga usaran ta. Amok, mabitlaang. Marang jak nalipatan ti insuro ni Janes kanya. Kastoy kay. Daytoy. Agriri ngayon lakay. Hello, Tatang! Nanang! Ay, Larry anak! Amo, bata kami ti umaw-awag ka. Ay, siyempre, siya nga rin tinanggatang iti dayta ang cellphone nyo. O, di amok tinumero na. Ay, nakaragrag sa kakanak ko. Maawagan da kano kaya't nakangawagan. Dayta nga rin tinakapanunutak, agumatang iti cellphone nyo, Nanang. Ay, jak ngamin amuno kaano ang makabakasyon, ha? Uwin anak ko. Lakay. Amang ano kaya mo akasarita to'y anak da? Si Kalantang. Iidak man. Talaga na sakit ibagbagik-bakit.
Apa kasta madandanagan. Anya nga ta tinapasamak nan. Mabit lang! Umayan! Nasa? Daka sa damag. Ha? Indeklara ni Presidente ti lockdown. Wenno pa na kay pasidong ti Sibubukol Aluson iti enhanced community quarantine. Anya? Kasano nga rodan? Ano tinasagat? Oh my kasong rakatay. Mabit lang. Mangalak iti danong kay numag. Mawawak maten iti nalaos adanag ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kasano nga rodan mag-lockdown? Anya ti mabalin ang mapasamak. Makapanervyos a panunutan, friend. Ngam awan ti mabalin. Agsira amin a pagtrabahuan. Anya? Diyos ko, kasano pa yung tibiyag ta dito yung syudad? Patay talakit di tibisin. Sakbay ang mapasamak data. Agawid talaangan iti probinsya. Anya matan, imay ta nagtrabaho dito yung syudad, tapno itarayan ta ti kinarigan. Sa ita, kastoy matgayam ti mapasamak. Saan tan nagsayang iti oras? Sakbay ang mapupukta dito yung syudad. No saan tang agtignay adagos, ang mga naawan doon ti pagluganan tang agawid. Naimpaglaangan Ta, saan ta pa nakabayad iti abang ta? Hanggang kasanon. Saan ta nagpakada iti pagtrabahuan ta? Ori saan tan nagpakada? Agsara da jayen. Mabati ka dito'y kasera ta. Mapanak agpareserba ti pagluganan ta abos. Sige. Rugyak nga rodon taging paki ka dagiti armatag. Ay, atak iti kasto yung mapaspasamag. Anyan? Nay, apay ngagtanta na butob ka simbang pet, yung nagsinsinay ka. Nagsubang kayo kaday nga kasawa. Ay, wungag pa isaw. Anya sinanggag ko pa damag iti radyo. Iso ti mayak nanang. Ag-lockdown ka no ti Sibubukol Aluson. Kat agsira amin apanggadan. Awan, kasya tinawatak ananggag mi kananang yo, adamag. Apay ka na? Tapno ka no maliklikan ti panagwaras ti virus. Mapasiraan amin apanggadan. Awan mapalubusan na rumwar. Agsardeng ti panagbiyahe amin akita pampasayro alugan. Ay, kasano nga rodan nga ijay kapsat mao. Di ba'y mapupok ijay syudadain. Mapanakastan nanang. No saan nang alis to ang ti agawid. Nanyan, no anya ngamin tinapanan na ijay Nagarapaap, amapasayaat na tibiyag na. Hanggang kastoy mo ten, tinapasamak. Tatang, ti problema ita. Kasano ang mabiyag ko ti pamilya. Nakaragraksak kami tinimat anak sarsarita. Nagtulagan iti panagkasalmi. Sa kasjay iti impatamag ni Nessa. Mangayang, apa saan matlaangan anak subli? Ay, sigurado lakit di anak traffic taytay. Jonathan, Naimbag talakita na kagururay ti paglugana. Sa anak-anak a reserba iti pagluganan ta. Napusik amin ng abos. Anya? Kasano nga rodan tayo ito eh? Di saan ta na makaawid? Ay, anya lang ang ti aramidan ta dito syudad. Abangan mo jakton makita ti paminyak. Kastinay, kumuyog kayo langan kanya. Anya? Ni Jonathan laangin tinamnama ta. Tapno makaawid tayo ti probinsya. Agkalugan kayo ti taksik. Isagana yung nagtarwatan nyo tamapantayon. Ang mga nusaan da tayong to napalabusan iti checkpoint ang makarwar. Nakaimpaki akon. Aywan kayam Nessa. Kinupinkulatan dagiti arwatam ha? Agyaman naklaon ay gayam. Itulog ko nga rodan ti mangipampan ka dagiti arwatan. Tapno makaawid tayo.
Ay naimbag na nakasangput gamot laang laar ni anak. Sikat ipampanunutan may, idi na ipadamag iti radyo ti maipanggap iti panag-lockdown na. Ay, Naimbagkit ding agpaiso, tadatak si ni Jonathan ang nagluganan niyo. Nalimod gaya mabaknang daya. Saan na kano atak si Dayjay tatang? Nanang, pakipaspasadaan na laang. Oh, anya? Ay naimbag man nga raw taim palubos ti akin ko iti taksay nga ipaspasada na. Nabayag ka nung aminan nga ipaspasada na Dayjay atak si nanang. Ay, kasta aya. Ay, yaman tayo lang ngayon tanakasangpit kayo. Ay, noan yaman ti pagtungtungpalan ti biyag tayo. Nugasat kayon ti matay asa nga pamilya agapo iti dayta a virus anya ngay nga raw. anya kamod daya. Anya ka di daytang ibagbaga mo tabakbakadan. Manang nga si ti hapo. Ala. Sapay kumangaron ngagpaysaw. Ta mailiklik tayo iti panagwaras dayta nga angol. Bareng saan pa'y akan ni saan ang tilubong. Tidak kila problema, tatang, nanang. Naawa na nakiti trabaho. Kasano pa itan ti panagbiag tayo kat agpapada tayo mantan adi makatrabaho. Ano san ano anya ti adda? San mo ta problema ti bagas? Ado mo ti mula marunggay kan anya pa'y dita. Mabalin mo't dagitan ka. Adapay kamote. Oh, naglawa di bangkag. Kunak manon naira na laang asim marungkar kayo kadagiti dadakkel ta. Insang pat mo matgaya man ti pamilyam dito balay. Kasano, nagbuto nga kiti Dayjay asim mangpat akaro ba may nagkapoy di Manila. Narigatan. Makaran na kami ti virus. Uray matdagiti kaaruba tayo. Maalumiim da kanyak. Ti amuda nga ta agad da insang pat ko amakaakad sakit. May sapay nakapanunutak. Amakidin na kami kada kayo. Naimbag dito ibalay. Taado ti bagas, dagiti dadakkel ta. Di saan ka kumang problema ti pakanway ti pamilyam? No tinulungam ni tatang ang nagtalon. Nay. Day tapay lati ibagam. Ewan gayam. Nagpautang ka man. Awan ti ado akwarta na isang pat kumanong puldo. Nagbibingayan minto pa iti pinanggasolina mi iti taksi ni Jonathan. Sana kayat nga awaten idi. Ngam, impilit ko ata nakababain mo't. Ne, anya ti kabain mo. Makiasawa ka kaidin king kuana ah. Amanga no kumaro. Tiga saan tayo. Kat matay tayo. Kat di mo napadasan ti makiasawa. Awan maun. Ala, anya ka din dito asa sa umanong puldo. Anya ka masa? Anya nga may injay impagbagam kan nila arnay. Urayak lang nagnervyos. Di namot kaya ti mangtad iti kwartana. Amom puldo. Nila arnay ti ad-adda nga aggas-gastos dito'y balay. Sa ita, dawatan pa'y laang. Anyang. Anyakat nga minon tayo ito mapaspasama. Ay, maboring akpay ngawan ti raramidag. Ang mga nagsikog manad ni Salome no kastoy laan. Si kakit di ataw. Noan niya laditan ti ibagbagam. Loko. No maboring ka. Ing katulungan ni Tatang Maui jay talon. Ne, apay pinalubusan nyo ni Tatang. Lanang, maipare, tirumwar. Ay na. Sana nagpaigawin. Rason na di na mabalin na baybayan. Nagitimula na. Talaga atuso ni Tata. Rumwarak man langan. Makaramrama na kita arak. Barang ada ilim-limang dagiti padak ngardag. Sige na lang. Anyakit din daytoy akasasaad tayo. Saan ta makapagkita? Taada, wait iti kabangibang asityo dito'y barangay tayo. Mabuti nga, no si taentak dagiti agbambantay iti pagduwaran ken pagserkan. Kasla balod nga agpaisun ti kayarigan tayo nesa. At kaaro ba ta? Aging gala iti cellphone ta makapagsarita. Kat, kumusta kan friend? Kasto nakarig-irig at tibiyag. Ay,
Kasano nung maibuston turnong ko? Agpadpada ta. Ang ti kayat ko asawan. No kumusta kayon kinimat? Kasi kanayon na tangag chat-chat. Isuti pa kapuy-puyatak Dapat ngamin na minsan na nagpatingga kami iti alas 3 iti parbangon nag-video chat. Anya? Talaga apat-patgan na kauna yan niya. Kat, kumusta nga ro din ti plano yung agkasar? Kasi nagtaa. Oray, kasano ti ayat na makita na. Awan mo't pagluganan na nga aeroplano. Barang saan nga agbayag dito yung epidemya. Pagimagan na, tawan pa ti naakaran ti makapatay a sakit. Ay, sabay na po mga friend. Tagtultuin, ti kasi akinatalagad ti kasasaad tayo. Sapay la ko ma, friend. Di kan makapagulbud kanya, Clarny. Agaabay tayo lang iti kwarto. Kat nangeg ko, ti pan nakisarsarita may ti cellphone mo, aging gay ti parbangon. Istorbo kay ti pan naturo. Apay puldaw. Anya day ta a problema iti kadsat mo. Pagpupudutam, ta saan ka makadawat iti kwarta kenkwana. Kasta? Masununak nanang. Taaging gay ti parbangon, makiin-inawag iti cellphone na. Apay laarne. Asino mo day jay akain-inawag mo. Kwa, nimat nanang. Ti Amerikano na amamok iti Facebook. Anya? Ay apay, kaya nayat mo day jay nga Amerikanaw? Oo, nanang. Manyakan. Di kayo pa'y nagkit-kita. Naimbaga, lumaki asawa kan king kuana. Barag mairaman mo't da tao iti dolyar dahil yung Amerikano. Kwa, kaya napod no na. Nakaplanon ti pa nagkasar mi kinimat. Hangam, gapo iti pandemya. Tsaka mo no kasano amatuloy pa iti pa nagkasar mi. Nakigtutak man iti dayta anaamuan me kininanang mo. Awan tinay bagbagam nga dagam kain ayat mong Amerikana. Huwag nga Rod. Kasano ngay dayta? Saan kayo pa'y mga nagkikita? Kinapod no na nanang, tatang. Liniklik at ni makisiningat kinimat. Kapo iti kinasayaat na. Inot anak nagtirik na kankwana. Laglagi pa masabali ti kultura dahi di Amerika. Nukas pangarigan, agkagasatan kayo. Agkasungwan kay tungata. Panagkunak saan a problema ti kina Amerikano ni mat, tatang. Ay. Nasaysaya at kumamula ang daytay kabisadom ti ugali na anak ko. Isupay kundi saan kanon nga gayat. Timot di na pa nakikita ti kain ayat na. Adda dita ni Jonathan. Amu tayon. Isukuma. Tatang, nanang, anyan tulangan ti biag mino da kami ti agkagasat. Maipada ak kadilatan kada kayo nga aggrigrigat. No saan pa nga taan nagrana iti tiyendaan? Saan tapay ang nagkita laar ni? Wen nga rot nesa. Ay, danda ni makabulanin manipod nagkaputa iti Manila. Italaang nagkita ta. Mabiit lang. Sumarbing taman pa. Aglinong ta dita sirop ti mangga. Nagdagsan dito bit-bit ko abay. Krigat di ngaminan ti kasto kasasaad. Numuna tawan lugan da tao. Di ka kumanakilugan iti taksi ni Jonathan. Nakababain mo't Ken may sadyak pa'y nakikita ni Jonathan. Ang mga nawan dito lugar tayo. Papanan na ngay kuma. Saan mat amakapan iti sa bali ano ka? Awan gayam. Adamat na awat yung ayuda. Adamat basit. Ay, agpapada tayo mo't ngamin anaawanan iti trabaho. Sigurado kayo ang kadagiti pagayo, tataig me. Iti sang agbayag, agdawadan. Ay, kunak no awan ka diti lugar tayo. Manipod nga min iti nagkukuyog kayo anagawit kadala arne. San ka na nakita? Kastimat nga minan ti panawen, tata. Saan tayon anawaya ang makarwar? Maoray pawil da.
Pumayak lang ta dito'y talon. Bay-bay akit din nagitiraip ko. Saan damat nga ipawil ti umay di ti talon, tata? Saan tayo mo't ngagbayag? Ken saan mo takanahin na rumwar tayo? Nay, anya dagitoy. Natang naggapuan dagitoy. Aday may nangyagtatang. At dapay karne na. Nagsayaten. Malaksit ka dagiti sardinas kan ne. Noodles pa dagitoy. Ay dapay agibura iti kinabagnag da. Da kayo tatang, nadamag ko. Da ka lumot maawat yung amanalon nga amelioration. Mangmangig kumot da ita. Barang may ramat mo't ladataw iti listahan ah. Ay, adaw mo awag. Mabilang ata na ibatik ka cellphone ko iti silid ko. Panawan kayo, pay. Ni matngatan manandaytan. Oray kasano nga iliw yaw. Saan kayo mo ta makapagkita? Isungawan lata. Na. Anyat mapaspasamak kan pul daw. Kurang laingin at dadaulam day tari daw. Sinitadak nanang. Iso ajak na karwar. Aya. Ay, saan ka kumangagpungtot manong puldo? Mawatam kumamot at ikasasaad tayo. Salbag. Nasurukan ang makabulan ajak na kaigamiti kwarta. Ta sino kumati at kwarta na, alaman? Agpapada tayo, adi makatrabaho. Kanak man ikiti kwartam. Nanay. Pangalaan ko man nila arne iti-itid na kin ka. Kasaan mo ang makatrabaho talak down nga raw. Salbag ki day. Nauma ako nga agsidsida iti sardinas ken noodles. Makasidsida ako iti karni ah. Ay na, matay mo't iti bisenda tao no kastoy laag. Saan ka kumagtabtampaaw, ama, no? Ay na, agpapada ti panagbiag tayo. Agpapada tayo nga girigrigat ita. Kat, kastoy latan? Matmatay tayo ni Tibiseng? May saka matlarni. Imot ka? Naa. Ay, puldaw ah. Saan mo kumasawin ti kasta di takabsat mo? Nila arnay ti aggas-gastos iti para kadatayaw. Apay, saan ama ibusan ti kabsat mo? Kanunungan nyo ngaminday tanga anak yun kahit. Nita... Hinaapaw! Agan ano nga taday taapul daw. Ay! Tiyak namnamay na kasta ti ugali na. Wala, Ay, pasensya kayo, nanang. Ay, saan ang makaawat ni Manong Puldo? talaga. Ay, nabak nang tayla ko, ma. Saan dapay dahi ti pandemya nga at amang parigat iti panagbiag tayo. Ay, hanyamat tanti kastoy. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagawa na ba inday apul down? Sumangputla na makita. Ay na, baybay am latan lakay. Ang mga numalawan ang paiki day. Kababain ka dagiti karuba. Da kayo ti ama tatang. So, asaan nyo kuman atutupan ni Manong Puldo? Basol na matlang. No saan na kuma akasadot yung talon. Adda kuma na ornong na. Kat saan ko mga grigat ti pamilya na wino agbisay na sang kaibagana. Ha? Awan matisan nga grigrigat ka da tayo ita. Ay, idawat tayo Asapay la kuma. Talo mo kayan ti kasasaad tayo kat makatrabaho tayon. Wain, pudnuti ko na ti anak mo, igmay. Bareng saan pa'y akan ni pusanan ti lubong. Day tamot isang kaibaga mabakit. Nakanibusan ng tilubong ka. Namula ko matagit itatakkel ko. Tsak la ko makayat nga ipadlaw katakwada. Kasita. Tsak manan makawitan ti panagarubos tagit tiluwa. Madandadagan ak no kasto yung agmay sa. Uwin gayam. Itaman pa'y adi umawag ni Mat. Ang mga noin tun matamtamapay. Ay,
Nagsartang kanumat iti trabaho na. Gapo iti pandemya. Naimbag man tayo masidag ka, Jonathan. Awan dati idul-dulin mong arak dita. Tani, awan lako iti tiyanggi. Pasensya ka. Sana ka uminom iti arak. Kaya may sa... May parit pa lang ti arak. Anyan, awan lata. Palas. Nagapamaya. Pinadas ko ti umutang. Tani, nabayagan na din nakaigim da tao iti kwarta. Awan mautangan karag ti panawen. Awan pagsapuran namin na tao. Tiket ko sa awan. Sanda makastrag gapi ti lockdown. Hanggang dumanon ka. Ikan ka iti oras ang kabasit lagatan. Ah, alaman nga Rod. Ay no, agyaman akbayaw ay stay Jonathan. Aganas ka lang ha. Barang pumod mo ti damag ko. Adandanin mapalukayan ti kasasaad tayo. Mapalubusan tayon ton arumwar ka nagtrabaho. Kamaudyanan na. Naikaro tayo matlangan ti pan nakasintensya tayo. Makakatawag man iti dayta ko ng Nesa. Tikiti. Awan ti pa kay dumaan tayo iti balod. Anya nga tanong, padasan dati agsubli iti sigod a pagtatrabahuan ta. Sapay kumaatawa tanda tapay. Katni, nagpasitan tinabati iti urnong ko, friend. Nukas takad. Ay, patasan tati agsubling agpaiso iti sigod at trabaho ta. Ay, mapalaganan ita tinakam ni Manong Puldong. Aglukat man ang dagiti construction. Kan adan agtaray a jeep, kan tricycle. Ngam, amok asikat at ada maragsakan laar ni. Kano ti kasar? Nesa, ay, sapay na kumangarod mayatan ti sitwasyon tayo kat makapagkita kami matan iti personal kin ni Matt. Apay akas lang nadagsentirik na yun, nanang. Nakapagapas kayo gaya man. Ay, nakaiwakasak matlangan. Nalabon mo't ba si ti apay? Nimbaglaan, tasan nagatangan ti Rick with no bagas. Ay, kalpasan ang napalubusan tayo na makarwar. Nagsublimot tanda puldaw iti balayda. Awan mat nga tanti problema, tatang. Nanang, agtrab-trabahon. Kat ita, si kamot ti pampanunutan may laarnay. Anya mo ti plano yaw kanunesa. Agsubli kayo pa'y ijay syudad. Ay, hindi ka pala makasubli di syudad, ananang. Tawan pa'y mo ti agbiyahe abus. Ay, nasaysaya at saan ka ba nun nga umadayaw? Kansan pa'y lang anatalagkat ti kasasad ijay syudad, nanang. Umadadulat ta dagiti maakaran ti virus. Mangmangag ko nga roday tayo ti damag ti radyo. Ay, kinapudno na, nanang, tatang. Adan na sa pulan niya pagtrabahuan kini Nesa. No pa'y saan kami anak kasubli iti sigod a pagtrabahuan mi. Ay, anda anak ko. Ay, nasaya at launay Kunak no naiyaw-awan kayo ni tinagluganam at tricycle, Nesa. Itay pa nakadano nagditi umayanta. Kasano? Traffic? Kasla nabulusan anwang dagiti tao. No sa dino na ti papanandala unay anasisita. Mailiwan da nga taarumwar, si Kamer. Nasuro, adwa bulan asaan ta napadasan tinaglugan iti tricycle. Makaikawa. Anya, kaano asang patan na kaniman? Ay, dahil tangar ti problema, friend. Awan pa ti pagluganan ng aeroplano. Ay, sayang. Kunaklakit din no makaramana kung iti lauya. Sika talaga. Ayun gayam no mabalin. Maiparit pa lang ti agoom mo. Kas kumay ti day tapadaya nga ibagbagam. Madanon tulat ta day ta, friend. Nakaapal kan to. Nagasat ka. Siguro, kanayon nga talat ta ti pa nag-video call yun niya.
Manmanon. Maawatak matkit din mata dan trabaho. Ay, kunam idi at lockdown. Iso adandani ka na na parbangon malpas kami ngagsarsarita. Naimbagtasan kayo ang maibusan ti pagsarsaritaan. No niya lang ditan ati malaglagit niya pagsarsaritaan no kwa. Kastan sa ti agayat unay friend. So anay jay. Saan kami ang maibusan ti pagsarsaritaan? Naimbag man ta nakapabayo kayo nanang. Tabag kata kung timay sa akaban. Barang makaanay akanan may ti makabulan ng dayta. Kuna ni tatang mau. Dayta kano kagudwa sa ako abagas ti alaam. Adapay ki di na sa una Di ka kanupay imay ti molong nagibilag. Kat masangok nga ron. Adamot trabaho. Ayun gayam. San pa nga imay ni Jonathan? Tanpay. Apay. Ada ngamin na utang cooking ko na. Anya. Ati ko na manong puldo. Adda utang mo kini Jonathan. Basit mo't agatan. Kababayin mo't ajak bayadan. No nagseldo kan, bayada mo ati utang mo kan kuha na manong. Inton maminsanan nga agsulduwa. Ay na, makaawat day jay. Sadyak pa'y nakita. Iso adinamag ko ni nanang. Kat bayadak, inton nagsulduwa. Well, tigagdanan. Kalpasan tinasurukan do abula na saan taon na nakikita. Agyaman na. Taan nawaya ka manan. Kat nakapasyarak manan. Kinapod no na. Talaga saan kan anawaya amang pasyar kanya? Anya ti kayat maasawan? Manong Jonathan, kayat mo ka di nga ulitak manan nga ibagakan ka? Saan ka maawanan ni tinamnama? Napudno ti panagayat ko kin ka. Tiyak kumakayat sa iran tirik na manong. Ang masapul ama amam daytoy. Adan kaayan ayat ko. Ha? Kinapudno na. No san aga po iti pandemya. Nakapagkalay sa kami kuman. At nagaya man agikot iti puso. Sana karodan nga payat. Sapay ko ma. Tanaragsak kayo to. Naka-online ni Matt. Apay nga taasan mata niya umawag. Uray at chat la kumaman. Mabalin ni kumatek video ko ni taging kay ti parbangon. Tawan matrabaho minton bigat. Itaag man kiti ti timeline na. Mailiwak unayan kan ko na. Kaya mapos na. Anya, di kaya tasawanda ito eh. Adda akbay na napintas nga Amerikana. Agdan sa tara na at Chinese wenno Haponesa. Diyos ko. Anya, di kaya tasawanda ito eh. Anya! Nakaragrag sa akat, lakit din nga istorya. Mayat ti panagkatawag. Sa, aksang sangit ka. Pasensya ka na. Mabit lang. Aday pakitakan ka. Nagguwapo talaga ni Matt. Sino ti kadwa na ang babae? Diyan ka mo. Masugsugat ti puso ka bang buhay-buhay ti panagit inarakoptan. Amangan mat no. Amumatan. Sa bali ti kultura da. Liberated dagiti babae itjay. Kat, nakasaritam ka din? Saan pa, friend?
Tsaka mo, madandanagan na kaputangin kahit na dinak matanawawagan ni Bat. Nga uray ang chat na kumakaniyak. Naimbag ta si Mang Pedkan. Adla kahit mga ibaga kananang mo. Anya ka din jay tatang. Nanang. Nabayag ka no ang nagsarsarita da Jonathan ken tatang mo ijay taron. Isubot lagayam ang nabayag adi may. Naibagamot gayam ang kengkwana di may panggap ka ni Mat. Apay anak ko. Sigurado kan itirik nam iti dayjay nga Amerikano. Nagtulagan yun sa bayan. Apo masyar dito, wino ti panagkasaryaw. Nasayat ano ibanag na ka? Apay, kaano ka day nga umay nakakitaan ditoy anak ko? Ako ay, tsaka mo nanang. Awan pa'y mat ngaming kay biyahe nga aeroplano. Sige, mapana ko niti silat ko. Pasensya kayon. Nagsakit ngamin ti ulo. Masaya nga naklaw na kini Jonathan. Nagsingpet kan nagagay. Awan ti mabalin talakay. Nusan mo't akayat di anak ta. Agam, awan ka di tinadlaw mo kan nila arne. Kisla awan gaganay kayan na si Magpay. Ang mga no damat, marikrek na na iti bagina. Nasakit ka no ti ulo na. Agam, kasla adda sa bali a problema na lakay. Kanya kumaday di ay. Ang mga no nagbidot ka lang iti panangipapan. Ang mamuta ti ugali ti anak ta. Sana man nagilimod. Awan ba kaya di ti amo kapag problemaan na. Agam, amangan mait no mailew, iti dayjay amat. Kaya nalauna yan nga agkita da, iti dayjay nga Amerikano. Hingam kasano nga ta, makapagkita da, no kastoy mo ti panawin. Kasano, masang. Namula ko matagay ti tatakal ko. Sano ti panagdandanak ko. Kakasya ka nang inanglingat ka tagitilawa kita. Diyos ko. Saan kami samot na may kantigon daw ay ngagkita kiniman? May iniwakon kan ko na. Ayayatag ni Mat. Ang mga pengay. Di naksamat ng malakip ngawagan man na. Anya ti pasal ko kankwana. Apay akas temat ng tinagbanagan ni. Apay. Ne, naumakan sa amat dito yung lugar tayo, Jonathan. Imbag ka pa'y, tamakapang ka man na di Manila. Hindi parekot, awan sapay ti, bus nga agbiyahe ita. Dapat itaksing osarek. Masapo lang may subli ko ni di Manila. Addan nakasarita ka tracking nga pakiluganak inton agawid da. Ane, agsubli ka mala adagos? Jonathan, di mo sa may turan na di mo makita, tikamsad ka Dapat kaya man kaayan-ayat na. Awan laban ko iti dadyang Amerikano. Ane, amom gaya man ti may panggap kini Matya? Naibagan nila rin kanya. Tapnoan niya, sarda nga mon ngarman. Hey sos! Saan ka nagpatay-patay, Jonathan? Patsimot dadyang Amerikano. Saan da nga kita? Tadamat iji Amerika, dadyang nga Matyaw. Nessa? Ada ka di bagam kanyak? Di mo sa apayan mapupuutan ti oras. Inta nagmerienda. Saan ka mabisin? Nga, di mo samat maipangpanganan ni Mat. Itay pa'y apalpaliiwan ka. Nakaligliday tilangam. Saan kayo kadipay ang nakapagsarita?
Nagchat kami lang nga pagpiit. Kinumusta? Tsak mat mauray nga isot imang chat kanya. Ang mga di mo pa yan mayulot ang trabaho. Tsak mat mabalin abay-bay antitrabaho nasa. Tsak malipatan dagiti nakita kaladawan ni mata kadwa na tayo siya babae. Saan mo ka di adinamam ti may panggap kan kuha na? Saan? Tapagbit kami lang ang nakapag-chat. Sige. Panawan naklatan, friend. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Itay pa nagchatak yan ni Mat. Ni Mat lag-replyan. Mat. Apa yan? At-reply na. Kuna na alipatak ka nun. Saan? Saan na po na tayo Awag ka. Apay akastoy. Ada ka di pa kayo naigan ti babaya ka duwam katakitilatawan mo. Nakabiro ka kanina di sa mani. Kanisunti ka sarap mo. Apay. Kunag man ay ayatan tag. Nagbindot naglagayam. Laarnay! Laarnay, anak! Hanggat mapaspasamak, maun! Nanang! Gusto bumtak ti marukong ko. Diyan lang namnama nga namidan ni Mat kanyak ti gusto eh. Anak, lugatan ko matay doy! Anak, kung pinagsangsamit ka nila, o kapadanag ka! Idoro nyo na tanday tari daw. Sana nakatrangka da ita nanang. Ay, ano napaspasamak ka ka anak ko? Pinagsangsamit ka! Awan niya man na tayo ito'y nanang. Awan anyaman na, kaagsangsagit ka. Kabailak na ito'y pag-asiyo. Saan nagpagkasursarito ito? Sige, sige. Luday tati ko lang. Ala, gusto na ito. Sige, panawan ka. Pagbit kabot bakit, kanya tinapasama kita anak ta. Natarimbangon akpa, iti nakapigpig sa panagsaibag na. Pasyanak iti lang nga jay anak ta. Ay, kasta unay apa nagsagit na. Apay ka daw. Ay, jak amaw, tadi na mo ibaga. Sa nagsamot anan, bigdot itinadlaw ko kan kuana kadagi tinapalabas ngal aldaw. At dalakit di dakkel aparikaw ti anak ta. Hindi nga ta. Kaano pa'y nga munan ti agilimad? Lakay. Adatap ko. Ni Matyo. Ay, Mat. Ay, nagrigat pa'y abalik sa tinagan da yung Amerikano, salbag. Maturog takit din. Nadaala. Sige lakay. Maturog tan. Tapadasik to akasarita jay anak ta inton bigat. Jaklaki din nagbidot. Di Jonathan na yun. Kanya nga tati kaadana dito eh. Nakita na kon. Kumasidagak. Makadayo kayo galing magtrabaho. Dakkel sakit abalay ti patpatak din nyo. At panggadan iti mabayag. Ne, Jack na makita ka dito apartment samat da ito eh.
Pinasyar ko man ti amok nga agab-abang dito eh. Ti amok na awan kay di lugar tayo. Ay na, dito pa, iti pakakita akin ka. Anda na patag niya na si Kaso kay di Bulacan. Ngayon sana ka nagbayag. Nakwarantinak namin. Ay na, delikado pa lang ti kasasad tayo, Jonathan. Mabutungak mo't nunad duma. Itay pa'y anak kadanon ta dito'y parke la Arne. Di ka matlagti makan. Yes. Ay, at sakit ka matan. Tsaka ano ka sa nung ipagagkan ka na ito eh. Kas na bumtak ti barukong ko. Bumanugbog mo ti barukong ko. Maipanggap ka di, tinimat da ito. Sayang dagiti harapaap ko, friend. Napayag. Napukaw ko ni man. Saan ka maawatan? Inayat ko itinapod no oras saan kami pa yan nagkita. Katsaan kami dun pulos nagkita pa'y. Kapot ang mga asawan. Anak ko nam la Arnie? Sana na nakauray. Iswakin nita nito sa bali ang mamae. At ang dama na napukaw ti pa nagtalag ko kadagit lalaki. Sa anak na pulusan nga agayat pa eh. Sana. Naimbag na napasangpot na kamot lang. Kasta unay adanag ni nanang mon. Amangan ka no, niya tinapasamak yung kan. Anak, apay ayaan na rabyan ka. Apaman anang pasti trabaho mi kininasan. Napan kami pa'y langit ti parke. Nakalidliday ka man eh. Kasla nagsangsangit ka. Namabalin na ko man. Tsaka ito mapagsalitaan da ito. Madudog pa ti puso. Ay, kastoy manan, hindi nagsina kayo kini Adonis sa ni Alexander. Kung naman di ka nagayat, Amerikano pa yan di mo nakikita tinayat mo. Lakay, agsagdog ka ba? Mamon yung tumat lang, tatang. Tatang. Ibagaglatan ka na kayo ti kinapot no. Nagsina kami kiniman. Agkasarapay. Nyati, Anya? gusto ti kunak. Ay, saus! Kunak no makapagtulag kayon maipanggap iti panagkasaryan. Oo. Saan anak ka urang iti pandemya. Nakasara ka niti sa bani. Basol mo matlaang. Nagayat ka man, di mo pa'y am-am mo at tao. Sa bali pa'y apuli. At dapay di sa dinula ditan al sulit ti lubong. Anya kay? Mala, bayam rita. Adupay, ti sumangpet king ka sa bali. Dumteng tulat na, tinaikari alalaki para kin ka. Adapay ditan ni Jonathan, agpat-patay king ka. Di mo kitin kayat, ha? Saan ang tatay? Natayan ti pusok. At saan nagtun nga kayat pa'y. Ikarik dito ka na kayo. Oho! Kalokwan, natayin ti pusok. Di ka pa'y kat natayin no natayin tapusong. Lakay, tapusom! Apay mo ta nakamuleng-leng ka bagbagadan. Agsakit mo tapusom. Di ka pa'y maturog. Maturog kalatan lakayan kamo. Masyanak kami di jay anak ta. Anya lakit din ayat tigas-gasat na. Basol na lang ka. Kunanan, saan nga gaya? Natayin ti puso na, hindi nagsinadak kin Alexander. Nagayat, Amerikano pa'y. Di na pa'y am-amaw, di na pa'y nagkikita. Agin na dayo na pa'y. Ay, mariknak lakay. Ay ayatin unay nila arnay dayjay amatayaw. Kasano nga yatin na di na pa'y nagkikita iti personal na kadadayo. Apo. Nuanyakit di. Di na pangayatan kini Jonathan. Nagwapo mahit. Nagagat pa'y. Dahi jakitin nga Amerikano.
kwarta na lati kwarta na. Day. Saan mo kumat nga ibalikas pa'y dayta? Talaga kiti nga ambisyosa ti anak mo. Nu'y malalaan na kiti. Sana po nakasyay. Tangiwat mau. Masakitan mo't at anak tanong manggag na dayta nga ibagbagam. Among lakay, saan mo ang mapabasol ti anak ta? No, agarapaap. Takayat na tamot ama ipaayan iti nasaya at abiyag. Wan, ambisyosa kakas ko na ni tatang. Ngamdakas ka ni ti agarapaap. Yamog. May ipaay naman kanya. Ngayon sa agarapaap ko. Lang dayta. Inayat ko iti kastaunay. No ba'y nagpatingga kami langit dyan. Kung saan kami nagkikita iti personal. Nagsakit. Gapo iti daytoy. Ikarik iti bagik. Wan. Ikarik asa anak ton nga agayat bae. Nakalidliday manin tilang ang friend. Ingkarik iti bagik asa anak kon nga agayat bae. Napayat ni Mati Pusok. Namati akad adama pagtalkan dagiti Amerikano apakiayan-ayatan. Laan ni. Agpadadadonis kan Alexander adi mapmap na kiti may sa babae. Nakarkaro pa'y dagiti Amerikano Aday pabasak kin ang post dito'y Facebook ko, friend. Kunana dito'y si letter J na lang ang tanging mapagkakatiwalaan. May kasgasano. Napakatawa na, friend. Basta. Tsakayatan di agayat pa'y. Wan. Tsakayatan sa. Ay, pasyan kami unay kin ka anak ko. Lipatem kumanday jay amat. Apay? Anya tinapasamak dalaan ni kanday jeng Amerikano na Manong pulto. Ne, nabayag ka di unay na jak imay dito'y balay. Adun san ti jak amo Amangan no day tamanan ti gumuraan ti kabsat mo ken ka. Ay. Sige, laar ni. Ibagampan laang ay. Manong puldo. Nagsina kaming kiniman. Nangikasaran iti sa bali a babae. Manong. Apa si merkadit hilselet ko. Anya ti ibag hang. Di mon ilengad dagiti luam larning. Dayjay nga Amerikano ti sangsangita man niya. Ha! Gunggunam. Ambisyosa kang tuma nga main. Manong. Ano? Kaya tagda na ti agsangit. Saan ka di apod no ti kunak? Nangatuunay ti arapaap mo nga main. Awan tinakas na iti arapaap ko, Manong. Mapamasol na ka di. Luma akong nga girigirigan. Dulabi niya arapaap. Ape, akasta ka. Iniknam na ang tinapatagkat ka. Apay no bumaklangag ko nga. Saan kayo matamay ramang ngagnam ay? Pag-asim. Saan mo kumamatagadaga na dudugon tiriknak? Masaliwan ang laki. Nuwapay ngagsag sa kabag lahunay. Anya kalakit di mo ten puldo.
Di ka lang asyada di iya kabsat mo. Amom lang arudan nga paspasan na ang agladladingit. Gungguna na. Podno mati ko na. Sumatanggan! Lakay, huston. Tutupangki di tanak mo. Huh. Da kayo pa'y nga agamati ag sinong bat. Kasano? Nutratun na ti kabsat na. Kaslaawan kasapulan na. Magdid ka mang kwartam larne. Kwartam man. Kuna na tubad lang na masapul na. Maaki di ah. Ni, No kumakinayat na ni Jonathan, di saan kumangagsagagabay ta? Isardeng mo man daytan, pull down. Agawid ka lang ngay. Ayawan gayam. Nalipatak mo't ng tigagarak. Mga alak kumapay lang iti bagasyaw. Tani, saan kami pa yan nagsweldo? dayta ti paglaygam. Sanot. Lakay, huston. Malaala, bayap. Dahil nakitaan ti pagbagasan no at dapay makiraod. Sige, ikam sa nga kilo. Pinadagas ka, uray amok asaan ka nga inom, bayaw. Ay este Jonathan. Agpulutan ka lata. Naggapukan samot iti talon. Napan ko man sinarong karan ti talon ko. Amang ano saan kung tumarin na masango, makaadayo ak man. Mas daawak nga rod king ka. Papanamaya bayaw este Jonathan. Agsapo lang iti pagnamayan. Ngamin, nagrikat ang tipyag. Ani? Po! Agpapabak ng kansamat tayo. Kat di mo matan mapanuno ti mga asawa Ay mon gayam. Adday padamag ko king ka. Kanya reta. Naalas ko mga ibagak. Ay, sandangan. Uminom taratan. Adya mo naklangan. Tagay. Saan ako nga bayag? Ada pa'y papanag. Anya tis isa mama. Kanapay akas dati pa nang kitam kanyak, Nessa. Nakailiwliwag kan samot tan friend. Ket maragsakan ak para kan ka. Kasla maawat akong tikayat mo ang sawa na. Sinisiim na kami samat kin ni Albert. Naragsak ti pa nagsarsari tayo. Idi pa ang nagkakatrabahuan tayo. Sakbay anapan tayo di Manila. Nadlaw ko nga da pa nagkursunada na kit ka. Iparparipirap na nga ro ti panagayat na kanyak. Impakada na ti panang pasyar na kanyak iti balay. Nagwapo, kan nasingpat ni Albert. Aduti ang kursunada ken kwa na. Sa nangatumat ti posisyon na dito'y opisina. Namimpinsanan ang nagsara ti pusok, Nessa. Saan ton ngagpitikpay? Kunak man no. Linipat ko ni Matt. Ngamadapay lang sa dito'y pusok. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kuday di apul daw. Lepay lang arudan ti abaga ni Albert Apimanaw. Nagupsang pay laang ti panakisarita na. Ay kaya naimbag ko man, no saan na akadwa ni Jonathan. Kababain pa'y kada Albert kan Jonathan. Imay dito ni Jonathan, tatang. Nanang. Wan, yung sana nagbayag. Ta nabartek sa nipul daw. Ta nagkarik ni Jonathan nga kuig nanto ang mapanit italon. Ay, abom ay alakay. No mapanunot na anasaysaya at mutlaag no irapid na tiyang talon. Nasayat lang ano kasta. Sige, tatang. Nanang. Agsublay ako niti salad ko. Natamnay pa'y lang nila Arnie ang makisarosarita. Awan gaganay gayan na. Ay, talagang sa nga awan pangkapnan ang makiayan-ayan. Panag ko na. Binasted na ni Albert. Tanaliday mo Apimanaw. Saan ka lang kumakayat asan, Juan?
Tamok-tumot lang man niya ti bagam kanyak, Jonathan. Nga may pagpagapok ti kinasayat mo kadag iti dadakkel ko. Kastamatan kinimanong kupuldo. Agyaman na. Hangam, saan ka kuman amang namnamapay? Amok, naamom tinagtungpalan ti ayan-ayat mi kinimat. Ni, awan na mok. Saan ka kuman nga agin kukunapay? No saan ka nga inayat idi? At tamanan ita, tanatayan ti puso kat sa anak kun nga agayat pay. Napudno ak iti panagayat ko kin ka. Pangasim. Guston. Agpapada kayo amin alalaki. Maawatak na apay anak kong laapan ti panunot mo. Ngam saan mo kumaasiraan ti puso? Di mo laptan tiriknam nga gragsak. Sardangan nak ko man. Nupod no nga ay at anak. Paguli mo kan tibiyag ko. Talaga ka di mo kabalan ti mangayat kanyak. Panagunakan. Awanan ti pagtungpalan dahi ti asaritaan ta. Sige. Panawan ka pa. Mapanakon iti silad ko. Ay, kalpasan na nakapanaw ni Jonathan. Rimwar ka mo laeng iti kwartom laarnay. Nanang, kunak man namat maturukan kinitatan. Imayk nagtimple ti kapit ta siyak makaturukan. Ay, anak, saan ka kumaagumurgura, wain? Saan ko nga inggagara manggag ko tinagsaritaan niyo kun ni Jonathan? Nanang, amok nga iti pay lang. Katkayat yun ni Jonathan para kanyak. Ibagayo man saan. Anya ti basol ko. Inayat ko ni mata kasi ti panangayat ko kada Adonis kan Alexander. Dale. Apay may, agluwa ka mo tingnan ko. Kapoy ti pandemya. Napukaw ko ni mata, nanang. Anak, saan mo ko maapabasulan dagiti pasamak? Nupudlo nga ay ayaten na kanimat. Saan nakakuma nga isukat iti sa bali a babae? Agpapata amin na lalaki. Malalala, gusto na ito. Inumumunta ka, Pep. Kalpasan na. Ingka maturugan, anak ko. Awan mo't nga tantima ko na ayo kanyak tatang. Kas inkarik kada kayo. Tulungan kayo ngagtalon. Oh. Daytaman ti kunak. Masapul nga gagit ka. Tanusan nga bising ti pamilyam. No, apay ngamin asaan tayo abak ng amin tatang. Na, Sa gapoy ti pandemya. Ad-arimigat ti biyag tayo. panubok amin dagitoy. Ti pagyamanan tayo, si bibiyag tayo, iti baed, dagiti madamdamag tayo, abat matay ka po iti COVID. Ungayam tatang. Kumusta ni Jonathan? Ay, sipo, day dinaudi pa ng pasyar na kinila Arne. Yak pa'y nakikita. Kaslawan samutan, iti lugar tayo. Apo! Talaga nga'y patmatay na unay ti kabsat ko ah. Ah, Sayang. Maag tilo ka. Anya tinaganap na nga'y. Ambisyosan tuma nga may. saan mo kumaasawan ti kasta? Saan mo ang mababalaw ti kabsat mo? Sana na rin ti pagsalitaan ta. Ay, ewan tatang. Ituloy tayo nga rodan. Tiraramitan tayo. Taning, pumudo tang. Sigurado ka iti dayta la Arnie? Anya ka di daytoyan ang mapampanunot mo? Talagan saan nasaktan ka una iti panangloko ni Matkan ka? Marikata na klaw na yan. Tsak mo't lamayulong ti agtrabaho. Agigtataklangan. Saan ka kumangagdardara suros la Arnie? Nung ta, agbakasyon ka pa'y laan. Nessa. Nagbalin ako na nakaluluboy. Kasla na po kawantig ganas kong agpiyag. Saan mo kumaapukawan tinamnama? Ay, dikit din imang dadaol itibiyag mo. Matayak laguman. Tapno ko ni magkantibiyag ko. Agar arubos manin dagitilwa. Sumsumgar pa ikitin dagitidot-dot ko. Anya-anya tayo tangay bagbaga. Anya ti basun ko.
Apay ana pahayak iti arapap ko. Apay ngagsagsagabag. Anya ti kunam. Agikat kan iti trabaho. Da. Apay, saan ka kadi masayangan, anak ko? Jakon mayulo pa'y tagtrabaho, nanang. Kas lang, bilang konti anong tawa pa nag-ek ko. Anya? Ay, Larnay. Anya ka di day tanga ibagbagabang. Apay, anya ka di ti marikrignam. Nagsanga sa taklamunay. Sumukon ti bagik. Narumok ti puso. Jakon kawilan pa eh. Ay, ako. Maawatak ti marikrignam. Ay, patibkaram ti pakinakam mo. Kasan mo kami ipayan kan ni tatang mo no agsardeng kan ngagtrabaho. Nanang. Amom, nakapsot kami kan ni tatang mo. Adon ti ag-agalan ni tatang mo. Ikarkarigatan na lang nga patibkaran ti pakinakam na. Pagkawanan da ko ba? Kasla sa anak ko na makapagbayag pa ay nanang. Ay, no nabannog ka, nagtrabaho, aginana ka pa ilaang. Sanda ka pilitan, no di mo kabalan. Agaman nagtamaawatan da ni nanang, tatang. Oh, abesan ka si Manong iti tanon. Nasakit nga ron ti bagbagi ka. Talaga lumakayak sa anak ko. Una, Ni nanang, ayan na. unyak mo na mo. Napansa nagnat-natang, iti abrawon na. Awan sa pain maalabo ka ti barungay. Kananya pa, ne. Nang! Ah, Nang! Mayak man! At napapay tindakin nila Arnay! narinig, dumanon ka. Sana nakatrang ka na ita. Apo! Nay. Kita ipanangipat-patag ni Jonathan King ka. Labs na kasi ka. Papaytid na kita. Ita. Ne, kunak manawan ni Jonathan dito lugar tayo. Kaya niya dagito eh. Awata mo na Akita mo't asang repot asabong ti Rosas. Jak amo na niya dayta na bungong. Saan sama tapi manaw ni Jonathan dito lugar tayo. Kasla isuday di nakita kigitalon la. Ngamjak malagi pen no anyang aldaw na jay. Pinakadilat tangain kaan, Jonathan. Di ka kadipulos maawanan itinamnama. Sana mabanog ti pusok ang mga yat ka, Larni. Ikan na kumay ti kundaway. Kaya't mo akasyan ka. Sabali ti asi iti ayat. Amaga nor-orayam ababainan ka. Larni, Sakbay ang mapasamak dayta. Ibilang naklaangan amay sa agayam. Wano kas may sa akabsan. basta saan na kumapawilan namang pasyarkin ka. Makamu ka. Ngamawan ti may panamnamak kan ka, Jonathan. Marik na kasaanan akabailan ti puso ti agayat pa eh. Sapay kumatasan na kami akaguray ti dayto yung ibagamit kang ka. Kas naganak, kalikaguman mi anasaya at ipagbanagam. Anya ka di pa'y laeng ti pilawam kan ni Jonathan, anak. Nasingpay, nagagay. Kat amo mi kan ni tatang mo. Kabailan na ka nga ipaayan itinasaya at abihag. Kan guwapo pa'y kunambakit. Tatang, nanang. Maikaw ak nga nararamidan na. So, nasaysaya at siguro nagsubli akton iti trabaho kintun bigat. Ay, nagsaya at nukas ta anak ko. San mo kumayaw-awan ti bagbagami kang ka. Ti ko na mayaw-awan na kami. Dalpas kami na nagsarita kini Jonathan, tatang. Kinid daw ko nga ibilang naklaangan agayam wano kapsat. Jakmot pawilan amang pasyar kanya. Ay, sige, anak ko. No day tati ko nam. Kung naklakit din ni Tata Igme, si kamot gayang poldo. Maano samsamot ng tektalon. Kapilitan nga anusan. Tapnosan nga agbisin ti pamilya.
Masapul ngagnakam kung nagbalbaliw akong Jonathan. Aneguray ka man. Kunak man nuawan ka dito yung lugar tayo. Man-mano lang kami na rumwara. Nay. Naawanan kan samatan itinamnamay ti kabsat ka. Maag nila arni Nuan niya tinagtala ka na itisan na pa'y anakit kita. Uwan niya ita. Awan. Kasta lang tigasa. Saan tayo nagsarding nga agarapahap? Apo. Nasingpet kun napakakumbaba ka pa'y laeng. Ay na. Maag ti kabsat ko no saan nakamasursurong nga yatan Jonathan. Matitirik na ka, nabigatan na. Tsak samat ka ba, Alan? Sa pagsubli ako man iti trabaho. Kas naguriguran ang matan. Madin samat tanda ito eh. Amangan no. Sa dino ko mati nakalaak. Sa anak matarim-rimual. Ay, Diyos ko. Lugasat kong di matay. Siya kumalaang. Awan ko man ti may ramraman pa'y. Diyos ko. Inesa ti umang awag. Basta ako laki tinuang to ajak sa marakit trabaho. Hello? Kunak man no agsublikan iti trabaho iti kalman. Damdamagan ni boss no agsubli ka pa eh. Nesa? Apay nagsangit ka? Sa apay nga agkakapsot ti timag mo. Tandali ang samatan matay. Anya da ita sasawo mo. Urayak lang ang nervyos. Amang ano din akton makita pa eh. Nuwawan kasat ko. Amang ano saan mo to pa yan makita ti bangkay ko. Nadya talaga. Awan pa nagraman ko iti kankanak. Nakananak sa nagpaisun. Madayak ka di, Diyos ko. Larne! Nayunog mo gaya mo, hindi batik dito isang utiri daw ti kwarto makanan. Kumusta? Hindi pa nagrikdam, anak ko. Awan ti ganas ko ang mga nanang. Nay, kasano ako ibagam ti kasta? Kasano ako bigsakan? No di ka mamangan. Awan pa nagraman ko iti kankanak. Anak ko! Di ka kumag sa uwi ti kasta. Ay, lukatam na ito. Ita ipanda ka lang ni di ospital. Paybayan daklat tanan ha. Nugasat ko ti matay. Awan ti mabalin ko. Kalpasan anam mo ka ni Dr. Ramones nga dakan ikinsayata ka sa saan. Pinasyar ka dito balayo. Makabangon ka gaya man. Agkakapsutak pala. Jonathan, nakong. Nagyaman ako na ititulong mo Kunak no na akaranan iti virus nila arnay. Nagtrangkaso lang. Panawan ngamin ti panagsasakit. Wen. Ala, ituloy yung ti agsarsarita kita ikman na niya ti mabalin alutok iday apagkaldaw nila arnay. Sige na na. Makaamo ka dita. Agyaman ako na ha, Jonathan. Ay ayatin ka unay. Kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Oh. Di mo liwayan tagtamar karak ti agas mo ha. Kanundangan kahit gusto. Ikarikatak ti mangan. Madlawan ti kimuto nga. Nakalus no siya, wak nun. Awanan ti masapul pa yung ipanaknak mo kanya. Nariknak no kasano nga ay ayatan nagpailaan. No, talaga saan ako nakapalan ngayatan. Umadayo ako ni ti imatang mo. Kat saan nakto na makita pa. Panawanak. Ita ka tipay. Tayo ayatan kan. Agpaso. Ikan kay tigon taway, Jonathan.
Aklo na kan ti panagayat mo. Agyaman na. Ikari, saan kan ito nagpapawi? Nadaman pagpapawyak. Ti panagbalin ko abul sa kitinapayak ka panawan. Kaputamok anapod no ti panagayat mo kanyak. Maragsa ka na. Taka mautyanan na. Agayan ayat kayo matlaangin kini Jonathan. Ang amum ka di matlaang, di ka ayan-ayat mo. Ha? Anya ti kayat mo asawan Nessa? Anya ti amo may panggapkin ni Jonathan? Amangan no sa bali ti pampanunutam. Day di nagluganan tayo a taksi. Kukuha na day jay. Anya? Agkakaaruba kayo? Ngam di mo gayam amo anagabro? Idi nakaurnungan. Nagnegosyo kat nakagatang tidaga ang nagpatakdaran na iti apartment na. Tsaka mo day ta. Nalimad gayam ni Jonathan. Nasingpet ni Jonathan la Arnie. Saan na akayat agparamag? Iso anagasak ka kankwa na. Kunak no salino ti pangawisam kanyak. Naglawa mo't dahito a farm anang yumayam kanyak. Impasyar ka dito eh. Tapno makitam ti planok apakaangayan ti resepsyon ti kasarta. Inton mapalinan ti ago mo. Kayat mo asawan kukom dahito eh. Imadayo akit ti sumagmamano atawan. Tapno iti panagkita tamanan. Maikari akon iti panagayat mo. Jonathan. Pag-awanan na ko ma. Mababainagkan ka. Kinagibasit ko ti kinataom. San ka nagsangit? Siya akong ti karagsaka na lalaki. Talagunod kumitlahin ti panagayat mo. Naidumtuma ka nga agayat. No saan ako maamaag. Saan ko man agsaksaka pati pusong kapukin ni Ayat. Saan mo nalagipan pa tinapalabas? Ulitan. Naidumduma ka nga agayat, Jonathan. Tsakisukat iti urayan niya kinabak nang tinapod no apanagayat mo kanya. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken Ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.